ce ventre démesuré, je l'imaginais recroquevillé. L'extraterrestre gris et fripé qui parfois donnait des coups de pied. Je caressais ce couvercle énorme sous lequel s'exprimait une forme de vie, tout un monde éminemment à l'affût de ses moindres mouvements. Elle l'a protégé en son giron de petites graines dans son ventre rond. Devenu ce beau fruit de l'amour, elle s'apprête à lui donner le jour. Elle m'a fait une clé de jujutsu tellement elle a serré, broyé ma main, ma respiration. J'ai retenu quand il est sorti ce beau vilain devant ce corps désarticulé où rien ne semblait gesticuler. Le temps suspendu comme éternel avec les farments paternels. J'attendais qu'il pousse enfin son cri, son premier cri, parce que c'est écrit dans l'ordre naturel des choses. Ça n'en finissait pas, cette pause. Surpris à l'instar d'un coup de foudre, j'ai bien vu qu'il voulait en découdre. Je me suis remis à respirer quand il a braillé, crié, pleuré. L'ayant demandé à la sage-femme, j'ai coupé le cordon ombilical avec un ôté chirurgical. J'ai accueilli cette nouvelle âme. Le lendemain, la puéricultrice m'a bien montré comment le langer pour que se repose la matrice. Maman ne devait pas trop bouger et j'ai donné son premier biberon, émerveillé devant ses yeux ronds. Un être fragile avec la force de vivre et de grandir sans écorce. Devant ce trésor et ce miracle, j'en ai oublié toutes mes débâcles. J'ai dû revivre ma propre enfance, de vives émotions sous ma panse. Elle m'a protégé en son giron de petites graines dans son ventre rond. Devenu ce banal fruit d'amour, elle s'apprête à me donner le jour.
Ulysse, mon sublime Ulysse. Certaines femmes te courent après. Rien n'est bien lisse quand tu te hisses en haut de ma liste au cœur empourpré. Je suis ta perle quand tu fuis dans l'ivresse, le jouet de ta nuit, ton dernier recours. Avant d'étaler ton fiel sur ta pécheresse, on ne joue pas dans la même cour. Des filets de monstres qui, du doigt, me montrent, après avoir espéré se soulager de sordides envies à mon encontre, après qu'ils m'ont dévisagé. Et parmi eux, tu étais le meilleur, le moins pire de tous mes amants. Je trouverai sans doute mieux ailleurs et de la tendresse abondamment. Que faire aujourd'hui et pour toi que suis-je? Je m'ennuie à rêver, me réveille aux aurores. Qui donc a ordi ce complot qui me fige? Dans sa charité, le destin m'honore. Entre les algues et la marée montante, arborer l'espoir, ainsi me consoler du vague à l'âme. Conne et mécontente, et ce radeau qu'est ma vie rafistolée. Tu es une reine quand tu tiens les rênes. Certains hommes m'ont couru après, mais c'est à toi que je confie ma peine, mon trésor et mes sentiments diaprés. Depuis elle, avant toi, 20 ans se sont écoulés. J'ai perdu pied, j'ai perdu ma bouée. Après quelques bières au fond d'un verre, j'ai coulé et me suis noyé. Voici une investigation de longue haleine. De nombreuses interrogations, beaucoup de peine. Brune, aux yeux verts, 33 ans, 1m70. Quelqu'un que je cherche et que j'ai connu jadis. Mon enquête se trouve entravée par les on-dit. Manque de preuves et encore fausses pistes. J'ai rebondi. Sur le mur, je rassemble les pièces du puzzle. Observation et filature, me voilà seul. Pour mener à bien cette mission impossible, j'ai recueilli des témoignages peu crédibles. Dans les bars qu'elle avait coutume de fréquenter, son si doux visage a fini par me hanter. Je n'arrête pas de relire son journal intime, de compter les mois, les années, à quoi ça rime. Du rocher des dons jusqu'au pont Saint-Bénézé, elle qui n'était pas issue d'une famille aisée, marchait avec toute la grâce d'une princesse. On se prenait la main, se chamaillait sans cesse. Pourquoi? Yes. Pourquoi a-t-elle disparu du jour au lendemain? Elle était comme une grande sœur. Je la cherche. Yeah. Je la cherche. Je la cherche. Je la cherche en vain.